Dankscheen fa no daut Buak horchen, Ehe opp eenen Steen, jeschräwen von Jimmy Evans, äwasat un rutjeschekjt von Lebenswasser. Hia es een Kapitel fa vondoag. Aufdeelunk 2. De vea Gruntjesazen von de Ehe. Kapitel 2. Daut Jeheemnis von eene fauste Ehe. De Toostaunt von de mieeschte Ehen vondoag es onruich un vom Storm han un trigj jeschmäten. Wan väle Menschen uk sea jieren eene Ehe haben wellen, waut doa schauft, jleewen oba emma weinja, daut see werkjlich Erfolg haben kjennen. De Berechte von werkjliche eheliche Freid sent weinich un wietleftich, un oba de Jeschichten von Onjlekj sent Dinja, waut aule Dach passieren. Äwa eene lenjre Tiet haben de Angst un Onsechaheit toojenomen, aus de Nummasch von toopbräakjende Ehen noppjegonen sent. De Foljen doavon sent eene Jeselschoft, wua emma mea Menschen eenletzich bliewen un mea Poaren bloos toop wonen un aundre Wäaj sieekjen besied de Ehe, un dee, waut sikj noch befrieen, doonen daut met jratre Väasecht. Von aul de jesalschoftliche Gruppen un Eenzelne, waut negativ beenflusst woaren wäajen daut Vefaulen von de Ehen, sent kjeene dolla vetrimmat un jeschloagen aus dee Menschen, waut daut vesocht un doaraun jefält haben. Eendoont woo väl Frieheit onse Jeselschoft sikj aul jenomen haft, ooda woo jeweenlich de Ehescheidunk aul es, oba de Foljen von daut een Poa oppbrakjt, sent vewüstent. De schoape Weedoag en de Jefeele, daut jesalschoftliche Raufkjikjen opp soone, de Weedoag fa de Kjinja, waut doaraun vewekjelt sent, un stoakja finanziella Velust fa beid Sieden sent bloos waut von de Uasoaken, woosoo Millionen Menschen sikj krellen, wan daut Thema von de Ehe oppkjemt. Waut dise Situation noch schwierja moakt, es de Woarheit, daut dit gaunz onneedich es. Jo, daut hast du rajcht jeläst. De vewüstende Omstend von de vondoogsche Ehen sent onneedich. Jieda schlajchte Ehe un de Scheidunk, waut doaropp folcht, wudd väatobieejen sennen un gonen met een faustet, tofrädstalendet Vehältnis to ersaten, wan jieda Poa bloos Gottes Plon nogonen wudd. Vom Aunfank von de Schepfunk aun, aus Gott daut ieeschte Poa, Adam un Eva, muak, haud hee eenen volkomnen Plon fa de Ehe. Onjlekjlichawies sent väle Menschen doa nich äwa jewoa jewast. Aus eene Folj doavon haben see sikj sest wua han jedreit, om Auntwuaten to finjen. Wäajen Gott de Schapfa von de Menschen es un dee, waut de Ehe jeplont haft, es auleen hee dee, waut de Fäichkjeit haft, hieräwa een Aunwiesungsbuak to schriewen, un hee haft daut uk jedonen. 1. Mose, daut ieeschte Buak en de Bibel, es een Berecht von waut bie de Schapfunk passieed. Aus Gott ieescht aules jemoakt haud, waut to Himmel un Ieed jehieed, formd hee dän Mensch von dän Stoff von de Ieed. Aus Adam ieescht jemoakt wia, un oba doa wia kjeena, waut paussent wia, om dän Mensch to halpen, 1. Mose 2, Varsch 20, sajcht ons de Bibel, daut Gott veuasoakt, daut Adam en eenen deepen Schlop foll, 1. Mose 2, Varsch 21. Von Adam siene Sied naum Gott eene Reb un formd Eva, Adam siene Fru. Wan du sorjfältich äwa dit nodenkjst, sitst du, daut Gott siene Schapfunk von de Fru volkomen wia. Een leewenda Gott en däm scheenen Goaden Eden fieed eene jettliche Operation aun däm Maun derch. Von Adam siene Reb formd Gott daut gaunz straumste Woakj, de Fru. Daut es interessaunt un bediedungsvoll, daut Gott Eva von de Städ naum, waut daut dichtste bie aun Adam sien Hoat wia, eene Reb. Von Aunfank aun haud Gott eenen sea scheenen un volkomnen Plon fa de Ehe. De Plon haft kjeenmol jeendat. Eendoont woo sea ooda woo foaken de Welt rom ons endat, kjenn wie doaraun Troost finjen, daut Gott nich endat. Hebräa 13, Varsch 8 sajcht: Jesus Christus es deselwja jistren un vondoag un fa aule Eewichkjeit. Wan Jesus kjeenmol endat, dan endren Gott de Voda un de Heilja Jeist uk kjeenmol, wäajen dee sent aule dree eent. Gott es derch de gaunze Eewichkjeit onveendat. Woo gaunz aundasch aus de Welt rom ons. Waut Menschen denkjen ooda jleewen, kaun äwa Nacht endren, wan eene Nieichkjeit oppkjemt ooda wan de Wissenschoft waut Nieet utjefungen haft ooda een nieet Movie rutkjemt. Daut es schwoa, en een onsechret Weltsistem, soont aus wie haben, eene fauste Ehe to buen. Doahäa sull wie em ieeschten Faul onse Ehen uk nich opp de Welt äa Sistem jegrindt buen. Wie motten onse Ehen opp Gott sien Wuat buen. Jesus haft ons kloa jesajcht, opp waut wie räakjnen kjennen, wan wie ons daut wälen, onse Läwes opp dän Grunt von Gott sien Wuat to buen. Soo aus een vestendja Maun, dee sien Hus opp däm Steengrund bud, un de Räajen foll un daut Wota kjeem un de Wint blosd un schluach jäajen daut Hus, un daut foll doch nich, wiels daut opp däm Steen jebut wia. Un wäa miene Räd hieet un nich deit, waut ekj jesajcht hab, es aus een onvestendja Maun, dee sien Hus opp däm Saunt bud. Un aus dan de Räajen foll un daut Wota kjeem un de Wint blosd un jäajen daut Hus schluach, foll daut met grootet Krachen toop. Matäus 7, Varsch 24 bat 27. Daut Jelud von Krachen von Ehen rom ons es nich een Bewies, daut Ehe nich schauft, oba daut es een Bewies, daut doa nich fausta Grunt es fa de Ehen, waut vefaulen. Daut es kjeen Toofaul, daut de vondoagsche Jeselschoft, waut Gott sien Wuat veschmäten haft, soone Schwierichkjeiten haft met de Ehe. Wan wie Gott sien Wuat un sienen Plon veschmieten, kjenn wie de Ehe nich em Schaufen kjrieen, wäajen daut schauft mau dan, wan wie daut opp Gott sienen Wajch doonen. Wan wie ons selfst doatoo weien, daut wie Gottes Plon fa de Ehe lieren un befoljen wellen, woa wie de Sechaheit un Erfellunk, waut ons no velangt, aunfangen to erfoaren. Soo aus Jesus säd: De Räajen woat komen un de Wint woat jäajen ons aula pusten. Oba daut Vespräakjen fa dee, wäms Läwes opp de Woarheit von Gott sien Wuat jebut sent, es faust to stonen derch de Rutfodrungen un Endanisse, waut daut Läwen met sikj brinjt. Sien Wuat es een faustet Fundament, opp woont wie erfolchrikj buen kjennen. Daut es goode Norecht. De wiedre vea Kapitel von dise Aufdeelunk haundlen von een korta Aufschnett von 1. Mose Kapitel 2. Wan de Aufschnett uk mau kort es, es de Enhault jewaultich. Soo wichtich sent dise Wieed en Vebindschoft met de Ehe, daut Jesus 1. Mose 2, Varsch 24 zitieed to de Farisäa, waut am aunräden äwa woo hee de Ehescheidunk aunkjikjt. Kjikj en Matäus 19, Varsch 4 bat 6. De Apostel Paulus zitieed 1. Mose 2, Varsch 24 uk en siene Lia äwa de Ehe to de Kjoakj en Efesus. Kjikj en Efeesa 5, Varsch 31. Gott siene Gruntjesaze fa de Ehe. Twee wichtje Dinja äwa disen Aufschnett en 1. Mose motten vestonen woaren. Ieeschtens, 1. Mose 2, Varsch 24 un 25 es de ieeschte Aufschnett en de Bibel, waut Gott sienen Plon fa de Ehe openboat. Tweedens, sent doa vea Gruntjesaze fa de Ehe en dise twee Varsch to finjen. Daut jeft kjeen Wajch, daut dise Jesaze too sea to betoonen gonen, wäajen jieda eent von dee es fa eene erfolchrikje Ehe needich. Bloos eent von de Jesaze to bräakjen kaun ierensta Schoden to daut Eheveheltnis brinjen, soogoa wan et uk nich bat eene Ehescheidunk kjemt. Twee ooda mea von de Jesaze to äwaträden bediet fa secha, daut june Hopninj froo to sennen vedaumt es. Läs dise twee Varsch sorjfeltich äwa. Doawäajen jeit een Maun von siene Elren wajch un vereenicht sikj met siene Fru, un see sent eent. Un de Maun un de Fru wieren noaktich un schämden sikj nich. 1. Mose 2, Varsch 24 un 25. Wan ekj de Wichtichkjeit von dise twee Varsch uk sea betoont hab, sitt daut mau jrod soo nich doano, daut dise Varsch soo jewaultich voljepakt sent aus ekj säd. Oba dee sent doch. Aus ekj dit aum Aunfank laus, docht ekj, daut wia een bät soone toojedakjte, jedichtliche Diedunk fa de jeistliche Bediedunk von de Ehe. Wan daut uk toom Deel soo sennen kaun, hab ekj jefungen, daut dise twee Varsch läwesveendrent un eheradent sent, fa miene Fru un ekj un fa dusende aundre. Onjlekjeljawies, disen Aufschnett orrajcht to vestonen un too weinich to achten, haft veuasoakt, daut väle Poaren derch de Tieden onneedich sea romjejripst haben no de fauste Woarheit äwa de Ehe, wan de Woarheit uk unja äare Näs to finjen wia. Eent, waut vehinjat, daut dis Aufschnett von 1. Mose 2, Varsch 24 un 25 erkjant woat aus Gott sien universala Grunt fa aule Tieden fa de Ehe, es, daut de Aufschnett soo kort es. Wan dis Aufschnett lenja wia un dolla eenzelheitlich utjeschräwen, wudd wie jeneicht sennen, dise Varsch ierensta to nämen. Oba Gott säd aules, waut hee needich haud to sajen, en weinje Wieed, un jieda Wuat es eewich un eene wichtje Woarheit fa de Ehe. Weetst noch von Johanes Kapitel 11, de Jeschicht von wua Jesus Lazarus vom Doot oppwuak? Hee säd bloos dree Wieed: Lazarus, sto opp! Oba dee dree Wieed hauden de Krauft, am opptowakjen. Krakjt soo kjennen Gott siene weinje, oba goot utjewälde Wieed fa de Ehe en 1. Mose 2, Varsch 24 un 25, de Krauft haben, vebroakne Veheltnisse to heelen. Ekj weet, waut ekj saj, wäajen ekj wia uk emol daut Opfa von Onwetenheit un Onjehuarsom to dise Wieed. En 1976 haud ekj nich bloos Hopninj fa miene Ehe veloaren, oba uk en de Ehe aus een Dinkj. Vondoag erkjan ekj, daut daut Probleem nich bie Gott ooda en Ehe licht. Vom Aunfank haft Gott daut jeplont un soo wullt, daut Poaren en erfellende, makliche Veheltnisse läwen sellen. Om ons to halpen daut to doonen, jeef hee ons en sien Wuat aule Aunwiesungen un Weisheit, waut wie needich haben fa gaunzen Erfolch. Läs de näakjste vea Kapitel met een opnet Hoat un Gott woat derch de Krauft von sien Wuat en dienem Läwen waut doonen. Onwetenheit un daut Veschmieten von Gott sien Wuat haft daut Probleem veuasoakt. Rajcht aunjewant kaun bloos Gott sien Wuat eene werkjliche Leesunk jäwen. Hee muak an jesunt derch sien Wuat un rad an vom Grauf. Psalm 107, Varsch 20. Dankscheen fa no dit Buak horchen, Ehe opp eenen Steen. Ekj wensch, daut dit wudd ne Help sennen fa die un ne Hopninj, toom ne stoakjre Ehe buen.